Y pnawn da, braf cael y cwmni chi unwaith eto, a'n arbennig i ni gael cyfle i addoli gyda'n gilydd. Fe chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn yr Oedfa pnawn yma, a'n gobeithio yn credu dod i ddiwedd llyfr Daniel gyda'n gilydd nes mlaen. Ni'n gweithio bendith Duw yn o ti Emyr a hefyd yn o ni wrth i ni addoli pnawn yma. Cofiwch am y cwrdd gweddi, mae'r cyfrodydd eraill wedi bod ar y sgrin. Cofiwch am y cwrdd gweddi nos Fawrth, unai fan hyn, am 7:45 neu ar Zoom. Ac yna fel i'n sôn bore yma, ni'n ail ddechrau castell y mis. Mae yna focs yn y stafell gefn fan hyn, bocs di, just tu ôl y drws. A os chi eisiau rhoi rhoddion i'r eglwys, chi'n gallu gwneud hynny trwy roi arian y blwch. Oedd yna, os chi eisiau rhoi arian gyda'r castell y mis a yn braf cael Gwenno yn rhannu bore yma gymaint oedd hi'n Cwmpawd o leia am y sefyllfa'n Tonga. A mae'r castell y mis yn mynd at Tonga yn ystod mis Chwefror. A os chi eisiau rhoi at y gwaith hynny, yna mae amlenni ar bwys y bocs, os chi roi eich rhoddion yn yr amlen ac yna yn y blwch. Fe bod chi gwahaniaethu y rhoddion i'r eglwys a'r rhoddion i'r castell y mis. Felly cofiwch am hynny am yr cyfan yn y stafell bach fan hyn, nes chi weld ar ôl yr Oedfa. Dyna'r coediadau, gadewch ni droi y Dduw mewn gweddi. Arlydd Dduw, ni'n dod ata ti heno yn bobl tlawd. Ddim byd yn o'n i'n hunain. O, ni'n diolch i ti bod ni'n dod at yr un nath ddod yn dlawd mwyn rhoi gyfoeth i ni. Gadlwydd ni'n gweddio heno, newn ni'r mwyaf o'r cyfle sydd gyda ni i dderbyn o gyfoeth yr arwydd Iesu Grist. Bod ni wrth i ni fyfyrio ar dair di, wrth i ni ddarllen a gweddio, wrth i ni ganu clod i ti, wrth i ni sgwrsio gyda'n gilydd wedyn, ac yn arbennig wrth i ni ddod o dan awdurdod dair di. O ni'n gweddio byddai'r ysbryd yn gweithio yn plith ni, yn atgoffa ni o'r hyn mae Crist wedi wneud troso ni. A os ni'n credu heno, o'r holl bendithion yn efolion leoedd, nawr yn eiddo i ni ynddo fi. O adwydd maddau ni, bod ni'n aml ddim yn gweld hynny, a'r glwydd i'n gweddio trwy ysbrydladu. Wedi rhoi llyged i weld hynny, a chalonau i gredu. O byddai'n mawl ni i gyd yn eiddo i ti. Arglwydd bendithion ni'n gofyn, yn dy ras di, gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.
Amen. Diolch Rodri. Wel, ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu gyda'n gilydd. Ac yr emyn gyntaf ni'n mynd i ganu yw rhif 167 yn y llyfr yma. Beth, rhyfeddai'r cariad yn rhagwyddoldeb pell, a drefnodd yn yr arfaith i'm etifeddiaeth well, na'r ddeiar a'i thrysorau, a'i brau bleserau'n hyd. Fy nghyfoeth mawr, ni ferfydd, yw Iesu, prynwr byd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu at yn gilydd. Fel awgrymodd Rodri, ni'n cyrraedd diwedd llyfr Daniel gyda'n gilydd heno yma. Ni wedi cyrraedd pennod 12, bennod ola yn hoffwydoliaeth Daniel. Ac jyst i'ch atgoffa chi o be ni wedi gweld yn yr wythnosau diwethaf yma, mae'r y tair pennod olaf yma yn perthyn i'w gilydd mewn ffordd. Pennod 10, mae Daniel yn gweld rhywun, ac o'n i'n dadlen awgrymu yr un mae'n ei weld yw Duw y Mab. Hynny yw yr arglwydd Iesu Grist cyn ei ymgnawdoliad. Mae Duw yn ymddangos i Daniel ac yn rhoi gweledigaeth iddo fe. Ac yna, yn hynod 11, wnaethon ni weld yr mwyafrif o'r weledigaeth yr pethau oedd yn mynd i ddigwydd mewn hanes. Ac wnaethon ni weld yn dod mor fanwl oedd yr arglwydd yn datguddio beth oedd yn mynd i ddigwydd, fod Duw yn sofran ac yn reoli dros y cwbl.
ac yn datguddio i Daniel peth oedd mynd i ddigwydd yn teyrnasoedd Media Persia ac yna efo'r y Groegiaid. Ac yna, nes i awgrymu hyn wythnos diwetha, mae yna shift yn digwydd, a mae yna lot o ddadlau am lle yn union mae'n digwydd, ond wrth i Daniel glywed am yr un yma, yr unigolyn yma o'r enw Antiochus Epiphanes a'r drygioni oedd e'n mynd i wneud yn erbyn pobl Dduw, mae yna shift yn digwydd o fyna i ddiwedd amser. Chi'n cofio, ni wedi gweld o'r blaen fod Antiochus Epiphanes fod e'n angrhyst, fod e'n un sydd yn brwydro yn erbyn pobl yr arglwydd, ond fod e'n gysgod o un llawer gwaith oedd i ddod. A felly tua diwedd pennod 11, mae'r shift yn digwydd i ganolbwyntio ar ddiwedd amser. A dyna lle i ni'n pigo lan nawr ym mhennod 12, ni'n clywed reit diwedd y weledigaeth ac yna ychydig o bethau i gloi y llyfr. Felly, trowch gyda fi Daniel pennod 12 a dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air ein Duw ni. Ac yn yr amser hwnnw, cyfyd Mehangel, y tywysog mawr sy'n gwarchod dros y bobl. A bydd cyfnod blin na fi erioed ei fath, pan ffurfiwyd cenedl hyd yr amser hwnnw. Ond yn yr amser hwnnw, gwaredir dy bobl. Pob un yr ysgrifennwyd ei enw yn y llyfr. Bydd llawer o rai sy'n cysgu yn llwch y ddeiar yn deffro. Rai i fywyd tragwyddo. A rai i waradwydd a dirnig tragwyddo. Disgleiria'r deallus fel y ffurfafen, a rai sydd wedi troi llawer at gyfiawnder byddant fel y ser yn oes oesoedd. Ond amdana ti, Daniel, cadw'r geiriau'n ddiogel a selia'r llyfr hyd amser y diwedd. Bydd llawer yn rhedeg yma ac acw a bydd gofid yn cynyddu. Yna edrychais i, Daniel, a gweld dau arall yn sefyll, un bob ochr i'r afon. Ac ofynodd y naill i'r llall, sef y gŵr mewn gwisg liain a oedd uwchlaw dyfroedd yr afon, pa bryd y bydd terfyn ar y rhyfeddodau? Sylwais ar y gŵr mewn gwisg liain a oedd ar lan bellaf yr afon. Cododd ei ddwy law i'r nef a thyngu, cyn wired a bod y tragwyddol yn dduw, am gyfnod a chyfnodau a hanner cyfnod y bydd hyn. A daw'r cwbl i ben, pan roedd i'r terfyn ar ddiddymu nerth y bobl sanctaidd. Roedden nhw'n clywed hyd ddeall, yn gofynnais farglwydd, beth o ddaw o hyn? Dynodd yntau, dos, Daniel. Oherwydd mae'r geiriau wedi eu cadw'n ddiogel a'i selio hyd amser y diwedd. Bydd llawer yn ymlanhau ac yn ei canu ei hunain ac yn cael ei puro. Bydd yr holl rai drygionus yn gwneud drwg heb ddeall, heb neb ond y deallus yn amgyffred. Ac o'r amser y diddymir yr aberth beunyddiol, a gosod yno y ffieddbeth diffeithiol, bydd 1290 o ddyddiau. Gwyn ei fyd yr un fydd yn disgwyl ac yn cyrraedd y 1335 o ddyddiau. Dos dithau ymlaen hyd y diwedd. Yna cei orffwys a sefyll i dderbyn dy ran yn niwedd y dyddiau. Amen.
Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni heno yma. Mae ganwn ni dyn gilydd, ni'n mynd i gannu rhif 145 yn y llyfr yma, 145. Iachawdwr dynol rhyw, tydi yn unig yw fy migael da. Mae angau'r groes yn llawn o bob rhinweddol ddawn, a ffrwythau melys iawn am llwyr iacha. A'r bennill ola yn dweud fel hyn. Mae torf aneirydd fawr yn ddisglair fel y wawr, yn awr yn y nef. Trwy ganol gwawd a llyd a gwrthwynebiadau'r byd, ac angau glas ynghyd, a'i carodd ef. A gallwch chi ni sefyll i ganu dyn gilydd. Gwnewch ni weddio dyn gilydd. O arglwydd i ni am ddiolch i ti nawr. Dyn ni gyrraedd diwedd y llyfr yma gyda'n gilydd. Dyn ni'n diolch i ti am broffwydoliaeth Daniel. Yn diolch i ti am y cwbl i ni wedi ei glywed, ei weld, ei ddysgu. Y cwbl i ti wedi datguddio i ni trwy y llyfr hwn. Yr holl bethau hynny ti wedi gosod ar ein calonau ni, ac o arglwydd ni'n diolch am hyn. Diolch wrth feddwl nôl ar sut yr nes ti gadw dy bobl di yn y geithglyd. Cadw yr gweddill ffyddlon yna, Daniel a'i ffrindiau, ac i arglwydd trwy'r cwbl, beth bynnag oedden ni gwynebu nhw. Diolch dy fod ti wedi eu cadw nhw yn gadarn ac yn ddiogel ac wedi cynnal nhw trwy bob dim. Ac arglwydd, i ni'n diolch i ti yn bod ni dro ar ôl tro di gweld sut mae'r llyfr yma yn pwyntio ymlaen at yr arglwydd Iesu Grist ac at yr bywyd, a'r maddeuant, a'r nerth sydd i'w gael ynddo fe. Ac arglwydd, ein gweddi ni nawr wrth i ni ddod i ddiwedd y llyfr yma, yw yn neud i gymryd y cwbl i ni wedi weld, a neud i selio fe ar ein cof ni ac ar ein bywydau ni, mwyn i ni yna allu byw
yn bobl ffyddlon I ti, yng nghanol y genhedlaeth wyrgan hon arglwydd. Mae yna wrthwynebiad. Ni'n gwybod mewn rhannau o'r byd, mae'r erledigaeth yn erbyn Cristnogion yn ffyrnu. A dad, I ni'n gwybod hefyd fod y gwrthwynebiad yn cynyddu yn ein gwlad ni, a arglwydd fod y llywodraethau'n byd ni yn ymyrryd mywydau pobl a theuluoedd ac arglwydd mewn gymaint o ffyrdd yn ei gwneud hi yn anoddach ac yn fwy costus I dy ddilyn di. A arglwydd ni'n tybio fod gwaith I ddod. Dyna mae dair di'n awgrymu fan hyn. Ni wedi darllen heno am y cyfnod blin na fu erioed ei fath sydd I ddod cyn y diwedd. Ac arglwydd, mae hynny mewn un ystyr yn ein dychryn ni. Ni ddim eisiau gwynebu'r pethau hyn. Ond arglwydd, I ni eisiau dy ddilyn di. Beth bynnag ddaw, arglwydd, beth bynnag mae'n ei gostio, beth bynnag sydd rhaid I ni wynebu, ni am dy ddilyn di, oherwydd yno ti mae bywyd. A ti, arglwydd, yw ein trysor ni. Ti, arglwydd, yw ein etifeddiaeth ni. Ti, yr un sydd yn rhagori ar bob peth, arglwydd, rwy ti werth popeth. Dad, helpa ni. Helpa ni. Ni'n cyffesu, Dad, fod rhannau o'r llyfr yma wedi bod yn ddigon dyrys. Ni'n cyffesu bod ni ddim yn deall y cwbl yn iawn. Mae yna llawer o bethau sydd yn aneglur. Ac eto, Dad, ni'n diolch dro ar ôl tro fod na wirioneddau hollol glir wedi dod allan. Am yr hyn I ti am I ni fod dy fwyn di. Arglwydd ni'n gofyn I di'n helpu ni I ddalgafel yn y pethau hynny. Ni'n meddwl nawr am y geiriau olaf yna I ni wedi darllen. A nogaeth yna I Daniel, dos dithau ymlaen hyd y diwedd. Yna cei orffwys a sefyll I dderbyn dy ran yn niwedd y dyddiau. Ac arglwydd, ni'n gwybod mae dyma dewyllus di I ni. Bob un o'th saith ti. Dyfo barhau. Gario ymlaen hyd y diwedd. I frwydro ac I ymdrechu ar dy ran di. Arglwydd ac yna I fynd I fewn i'th orffwys di. Dad. I ni'n dyheu am hynny. I ni'n dyheu am glywed llais yr arglwydd Iesu Grist yn ein croesawu ni ac yn dweud wrthyn ni da was, da ffyddlon. Ac arglwydd ni'n gofyn felly arna ti i'n cadw ni os gweli di fod yn dda. Dad, cadw ni fel eglwys. Cadw ni yn unedig. Cadw ni yn ostyngedig. Cadw ni yn aberthol dros ein gilydd. Arglwydd, cadw ni rhag gau a thrawiaeth. Cadw ni rhag bechod ag arglwydd yn arbennig rhag pechodau beiddgar. Arglwydd, cadw ni yn agos ata ti. Cadw ni rhag temtasiwn a rhag ymosodiadau yr un drwg. Cadw ni tan y diwedd os gweli di fod yn dda, arglwydd. Dad, glywon ni bore yma am rai o'r cynlluniau a'r bwriadau sydd gennym ni. Fel eglwys I geisio estyn allan a rhannu'r newyddion da yma. Ac Dad, ni'n gweddio arna ti fod gyda ni. Ni'n helpu ni'n harwain ni yn hyn I gyd. Ni'n eisiau dy ogoneddu di. Ac arglwydd ni'n gofyn felly arna ti
i weithio yno ni os gweli ti bod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr. Derbyn ni nawr. Derbyn ein mawl ni am diolch ni gyd. Amen bod ni'n gweddio yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn ni droi at air Duw, ni'n mynd i ganu rhif 526. Mae'n emyn i fi'n hoff iawn ohoni, ac eto mae'r rhan o'na i chydig bach yn anesmwyth, os i fi'n onest, efo'r gair os sydd yn di. Chi'n deall, wrth gwrs, mae eisiau gostwng eidrwydd, ni ddim yn hyderus yn o'n i'n hunan. Os gwelir fi bechadur, yn yw pe bai ni dim ond yn edrych ato ni'n hunan, byddwn y le i gwestiynu a lle i ame, ond wrth gwrs, does dim amheuaeth yn yr un i ni'n gosod ein gobeith ni ynddo fe, felly falle gwell bydd yn dweud pan welir fi bechadur. Rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd bydd yr iaith, yn seinio buddigoliaeth am iachawdwriaeth lan. Heb hoffwn ni colli'r frwydr na bore na ffrynhawn. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Felly, ni wedi cyrraedd diwedd y llyfr yma. Llyfr sydd ar adegau, fi'n siŵr, wedi bod yn heriol i ni mewn gwahanol ffyrdd. Chi'n cofio, yr hyn i ni wedi trio pwysleisio neu canolbwyntio arno fe yn gyffredinol yw be mae'r llyfr yma yn ei ddysgu i ni am siwr i fyw dros yr arglwydd. Sefyll yn gadarn dros yr arglwydd mewn cymdeithas sydd yn gynyddol wrthwynebus. Ac ni wedi gweld llawer o bethau. Na i ddim cael rhyw arholiad nawr a'ch profi chi. Fi ddim yn disgwyl bod chi yn cofio popeth
i ni wedi weld, ond gael annog chi. Ewch nôl. Ewch nôl a darllenwch drwy'r llyfr eto. Os ych chi'n cadw nodiadau, darllenwch drwy eich nodiadau chi eto. Mae'n dda i ni i fynd ac i fyfyrio ac i gael yn atgoffa. Ac yn aml iawn, pan i ni'n cyrraedd diwedd llyfr, dyna i fi'n i'w wneud. Ar ein rhan i fi'n mynd â ni nôl ac yn cael rhyw fath o recap. Ond nid dyna ni am i wneud heno yma. Achos yn y benod ol yma, mae gennym ni rhywbeth, a ni wedi gweld y peth yma mewn ffordd o'r blaen, ond mae'n cael ei bwysleisio fan hyn. Mae'n dod allan mewn ffordd mor glir, mor bendant, mor hyfryd. Dyma beth i fi eisiau canolbwyntio arni. Y gwirionedd yw hyn, mae nid marwolaeth yw diwedd y stori. Nid marwolaeth yw diwedd y stori. Wrth i ni gyrraedd diwedd llyfr Daniel, a ni wedi gweld Daniel yn heneiddio yn dod wrth i ni fynd trwy'r llyfr, a mae mewn un ystyr yn agos at farwolaeth. A mae Duw yn dangos iddo fe. Paid â phoeni, Daniel. Nid marwolaeth yw diwedd y stori, ac dyna, yn fy nhyb i, mae'r arglwydd eisiau yn atgoffa ni ohoni. Heno, ac yn arfogi ni gyda'r gwirionedd yma. Wrth i ni wynebu erledigaeth, wrth i'r byd yn gynyddol troi yn ein herbyn, wrth i ni wynebu'r posibilrwydd o ddioddef. Ac cael ein carcharu a pwy a wyr, rhyw ddydd yn y dyfodol cael ein lladd am ein ffydd ni. Siwr ni'n mynd i sefyll? O ti'n cofio hyn, mae nid marwolaeth yw diwedd y stori. Un o'r pethau nath yn harwy wrth i fi baratoi'r wythnos yma yw sydd mewn un ystyr, pan chi'n darllen trwy llyfr Daniel, mae yn atgoffa chi o daith bywyd person, yn dydy? Fi ddim yn gweud bod hynny'n fwriadol, nid dyna pwynt y llyfr, ond chi yn cael y teimlad yna yn digon naturiol, yn di chi? Mae'r penodau cyntaf yn dechrau gyda Daniel fel plentyn. Ac mae'r penodau a be welon ni yn nechrau llyfr, maen nhw'n penodau eitha syml, fel bywyd plentyn neu person ifanc. Maen nhw'n benodau cyffroes yn llawn antur. Sdim syndod bod ni'n gyfarwydd gyda Daniel 1-6, achos ni'n dweud y straeon yma yn aml wrth ein plant ni. Ni'n dysgu amdano nhw mewn ysgol Sul. Ond yna wrth i ni fynd ymlaen trwy'r llyfr, mae darlun yn mynd yn fwy cymleth yn dydy, fel pan ni'n dechrau tyfu lan, a chi'n sylweddoli mae bywyd yn fwy cymleth na falle oedd yn ymddangos ar yr olwg gyntaf. Ni'n darllen ymlaen yn dyn ni, sicr erbyn ni gyrraedd penod 7, 8, 9, i ni gweld fod yna broblemau difrifol, fod yna fwy i fywyd na just beth sydd ar y wyneb. A gobeithio bod hyn yn wir amdano ni, bod ni'n tyfu yn ysbrydol wrth i ni ddarllen ymlaen yn llyfr Daniel. Mae yna fwy o bwyslais yn does ar weddi. Mae yna fwy o bwyslais ar y frwydr ysbrydol. Mae yna wynebu reality. Reality poen, reality dioddefaint. Ni wedi gweld Daniel yn gynyddol yn dod i weld mwy a mwy a mwy o'r arglwydd. Ac eto mae hefyd ar yr un pryd i weld mwy a mwy a mwy mor ddychrynllyd yw y gelyn. A felly, mewn ffordd, dwi ddim yn syndod ydi wrth i ni gyrraedd reit i ddiwedd y llyfr, fel pan ni'n cyrraedd yn agos i ddiwedd ein bywydau ni. Fod ein meddyliau ni'n mynd ymlaen i'r dyfodol. A dyna sy'n digwydd i Daniel. Dwi ddim jyst yn meddwl am ddyfodol y genedl, na hyd yn oed dyfodol y byd, ond mae feddwl ar dragwyddoldeb. Be sy'n mynd i ddigwydd? Be sy'n mynd i ddigwydd ar ôl y bywyd
yma? Be sydd yn mynd i ddigwydd ar ôl marwolaeth? Falle bod chi'n gallu cydymdeimlo gyda hynny. Mae'n drawstoriad o oedrannau yma. Falle bod rai ohono ni yn siarad yn hollol ddynol yn agosach i wynebu marwolaeth nag eraill. Ond un peth mae'r 2 flynedd diwethaf wedi dysgu ni yw bod bywyd yn fregus a sdim dal pryd cawn ni'n galw o flaen yr arglwydd. Falle bod chi wedi bod yn gofyn i chi na be sy'n mynd i ddigwydd. Be fydd yn digwydd i fi pan i fi yn marw. A ni'n cael rai atebion i hynny yma yn Daniel pennod 12. Nawr, mewn un ystyr, mae y pethau ni'n mynd i feddwl amdano nhw heno, maen nhw'n bethau cyfarwydd i ni, pethau ni'n gwybod siwr o fod yn barod. A felly fan hyn mae rhaid ni werthfawrogi rhywbeth o sut mae'r Beibl yn gweithio, os allai roi e fel yma. Yn y Beibl, mae Duw yn datguddio ei hun i ni. A mae'n gwneud hynny mewn ffordd graddol. Nech chi glywed pobl yn Saesneg yn cyfeirio at progressive revelation. Hynny yw, mae Duw yn datguddio pethau chydig bach ar y tro, yn datguddio yn ara deg, yn datguddio ei hun, yn datguddio ei gynllun, yn datguddio beth sydd yn digwydd i ni, yn datguddio beth sy'n digwydd ar ôl i ni farw yn ara deg. Mae'n wir am unrhyw bwnc ydy, chi ddim yn dechrau gyda'r pethau cymleth, chi'n dechrau efo'r pethau syml ac yna'n gweithio'ch ffordd ymlaen i'r pethau fwy cymleth. A dyna sydd yn wir fan hyn. A doedd pobl yr arglwydd ddim wastad yn gwybod beth oedd yn digwydd ar ôl marwolaeth. Yn ara deg, mae Duw yn datguddio mwy a mwy a mwy, a fan hyn mae gen ni gam eitha allweddol yn y datguddiad yna o beth i ni fod i'w ddisgwyl ar gyfer y dyfodol. Wrth gwrs, fel wnawn ni weld, mae'r datguddiad yna yn mynd i gyrraedd i anterth wrth i Dduw ei hun farw ac yna dod nôl yn fyw ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Felly, beth i ni'n dysgu fan hyn yn Daniel 12? Peth cyntaf yw hyn, mae yna fywyd ar ôl marwolaeth. Mae yna fywyd ar ôl marwolaeth. Nawr, fel fi'n gweud, fi'n siŵr i lot ohonoch chi, neu'r mwyafrif ohoni, dyw hynny ddim yn sioc i glywed hynny, ond mae'n bosib i ddarllenwyr Daniel fod hynny ddim wedi bod yn hollol glir. Dyma mae Duw yn dweud. Adnod 2. Bydd llawer o'r rhai sy'n cysgu yn llwch y ddaear yn deffro. Rai i fywyd tragwyddol, a rhai i waradwydd a dirmyg tragwyddol. Bydd llawer rai sy'n cysgu yn llwch y ddaear yn deffro. Dyna mae'n gweud. Nawr, fel yn gweud, dyw hynny falle ddim yn sioc i ni. Mae'n dilyn mlaen yn eitha naturiol o be glywon ni bore yma'n dydy. Ni'n gwybod fod na mwy na'r bywyd yma. Fod na rhywbeth yn dilyn y bywyd yma. Ond mae rhaid i ni ddeall hynny. Fi eisiau chi wynebu reality hynny. Falle bod chi'n gwybod yn eich pen, ond fi eisiau chi nawr i ystyried y peth o ddifri, nid marwolaeth yw'r diwedd. Os mae marwolaeth oedd diwedd y stori, yna oedd yr person glywon ni amdano fe yn y ddameg bore yma yn neud y peth cywir. Jyst neud y mwyaf o'r amser oedd ganddo fe i casglu a mwynhau beth oedd ganddo fe tra bod amser ganddo fe. Ond na medde Duw, oedd e yn ffôl, oedd e yn fytyn. Pam? Achos mae yna fwy. Pan i chi yn marw ac yn cael eich gosod yn y bydd, nid dyna ddiwedd y stori. Pam? Wel, oherwydd i ni'n fwy na just corff. I ni'n fwy na just corff ac ymenydd a chalon ac organau ac i ni'n fwy na just casgliad o atomau. Na.
Beibl yn dweud bod ni wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. I ni yn gorff ac yn enaid. Pan i ni'n marw, mae yna wahanu o gorff ac enaid yn digwydd, ond nid dyna'r diwedd. Mae gennych chi enaid, mae Duw wedi'ch creu chi, chi'n fwy, chi'n special, chi'n wahanol i weddill y greadigaeth, chi yn enaid a chorff, chi yn berson cyflawn. Nawr wrth gwrs, yng ngolwg llawer o bobl, mae hynny yn ffylineb llwyr. Dys i ar draws erthygl wythnos yma, digwydd dod lan fel mae'r pethau yma weithiau ar eich cyfrifiadur. A scientist claims life after death is impossible. Okay, I'll take the bait, a nes I glicio arno fe, gweld beth oedd ganddo fe i weid. Ryw wyddonydd yn America, dyn o'r enw Sean Carroll, o'r California Institute of Technology, yn ysgrifennu hyn, yn Saesneg, ond claims that some form of consciousness persist after our bodies die and decay face one huge, insuperable obstacle. The laws of physics underlying everyday life are completely understood, and there's no way within those laws to allow for the information stored in our brains to persist after we die. If it's really nothing but atoms and the known forces, there's clearly no way for the soul to survive death. Believing in life after death, to put it mildly, requires physics beyond the standard model. O, na fe. Sean Carroll, the case closed. Mae yna rhyw falchder fyna, yn does? Rhyw falchder. Hynny yw, fi ddim yn nabod y gŵr yma. Siw bod yn hynod o glyfar, ac yn hynod a lluog, ac yn wyddonydd a ffisegydd. 1000 gwaith gwell na byddwn ni byth wedi gallu gobeithio bod, ond mae'r syniad bod e'n gallu dweud, felly ni'n deall popeth. Ni'n deall popeth am ffiseg. Mae gen ni'r standard model of physics, a felly does dim potensial am fywyd ar ôl marwolaeth. Wel, mae'n mynd rhy bell yn dydy. Y pwynt yw, ni ddim just yn credu mewn a physics beyond the standard model. Ni'n credu mewn llawer mwy na hynny. Ni'n credu mewn creawdwr. Yr un sydd wedi creu y byd a'r bydysawd a phopeth sydd ynddi. I ni'n credu mewn Duw sydd yn ysbryd. I ni'n credu mewn Duw sydd wedi dod â phob peth i fodolaeth, a sydd yn dal y cwbl at ei gilydd, a sydd yn gorywch llywodraethu dros y cwbl. I ni'n credu mewn Duw sydd wedi dod yn ddyn, sydd wedi dod un byd ni, mwyn ein hachub ni. Ni'n credu mewn Duw sydd wedi'n creu ni. I'n gorff o atomau, particles a phob dim arall. Duw sydd wedi'n creu ni'n gorff ac enaid. Ni'n credu mewn Duw fydd un dydd yn codi pobl o llwch y fe. Bydd y rai sydd yn marw, fel petai nhw jyst yn cysgu ac yn cael ei deffro ganddo fe. Dyma'r nerth sydd ganddo fe. I ni'n credu mewn Duw fydd yn cyfodi pawb ac yn galw pawb o'i flaen rhyw ddydd. Ac i chi yn un ohonyn nhw. Nid marwolaeth yw'r diwedd. Mae yna fwy, mae yna fywyd. Ond yna, ni'n mynd ymlaen ac ni'n dysgu rhywbeth pellach fan hyn yn dyn ni, oherwydd nid dim ond bod yna fywyd ar ôl marwolaeth, ond mae yna farn. Mae yna farn yn gwynebu pawb. Eto adnod 2, bydd llawer o rai sy'n cysgu yn llwch y fer yn deffro. Rhai i fywyd tragwyddol, a rai i waradwydd a dirmyg tragwyddol.
Nawr, os yw'r syniad o fywyd ar ôl marwolaeth yn wrthyn ni i rai, wel, mae'r syniad yma o farn yn tabw llwyr. Yn byd ni'n casau y syniad bod Duw yn mynd i'n barnu ni. Bod Duw yn mynd i'n galw ni i gyfrif am y ffordd i ni wedi byw. Ond dyma mae Duw ei hun yn datguddio un. A fi'n siŵr eto bod y mwyafrif heleth ohonyn ni, os nad pawb yma, chi wedi clywed hyn. Chi'n gwybod bod gennych chi enaid, chi'n gwybod bod yna fywyd ar ôl marwolaeth, chi yn gwybod bod barn i ddod. Ond fi eisiau chi o ddifru heno me i ystyried hynny. O ddifru i ystyried be mae hynny yn ei olygu. Bod chi'n mynd i orfod sefyll ger bron y Duw yma sydd yn frenin ar y bydysawd, y Duw yma sydd ag awdurdod dros bopeth, a chi'n mynd i orfod rhoi cyfrif am y ffordd i chi wedi byw. Wel, dyna oedd tragedy be glywon ni bore yma yn y ddameg yna. Yr ynfytyn cyfoethog, oedd e wedi gwneud ei ddewis, ond o. Fe ddewisodd, oedd e'n gwybod beth oedd eisiau gwneud, dyma fe'n casglu, neu'n bwriadu o leia casglu ei holl gyfoeth at ei gilydd, a bwyta a gyfer, a gorffwys, a llawenhau. Ac yna, just fel yna mae'n cael ei alw i farn. A mae'n gwynebu canlyniadau ei benderfyniadau. Oedd e wedi wneud ei ddewis ac oedd e'n mynd i orfod byw gyda'r dewis yna am dragwyddoldeb. A mae'r un peth yn wir am bob un ohono ni. Dyma pam oedd neges bore yma mor bwysig, bod yna fwy i fywyd na'n meddiannau, bod rhaid i ni beidio a chasglu trysorau ond bod yn gyfoethog gerbron Duw. Mae barn yn ein gwynebu ni gyd. Ac wel, jyst dim byd anheg fan hyn. Mae lot o sôn wedi bod yn ddiweddar yn does am degwch, cyfiawnder, anghyfiawnder, am rheini sydd mewn awdurdod yn llunio rhyw reolau ac yna'n torri y reolau hynny. Pobl yn dweud, pam ddylsyn ni wrando pam y rai sydd mewn awdurdod yn torri reolau hunan. A falle bod chi'n meddwl bod chi'n gallu gweud rhywbeth tebyg wrth Dduw, a pam ddylsyn ni wrando arno ti? Wel, oherwydd pwy yw e? Fe yw'r un sydd ag awdurdod. I ni methu dadlau gyda hynny, i ni methu gwadu hynny. Falle bod ni eisiau gwrthryfela ni erbyn a codi dwrn a dweud dim diolch, ond does dim dewis gyda ni. Mae'r Duw yma yn mynd i godi pawb, a bydd rai yn gwynebu bywyd tragwyddo, ond bydd rai yn gwynebu gwaradwydd a dirmyg tragwyddo. Cosb tragwyddo. Nawr, ar un llaw mae hynny yn newyddion da. Chi'n meddwl, sut fi'n gallu dweud hynny? Wel, jyst meddyliwch nôl chydig bach a rai o'r pethau ni wedi darllen amdano nhw yn llyfr Daniel. Meddyliwch am yr pwerau ysbrydol drygionus. Meddyliwch am yr brenhinoedd drwg. Meddyliwch am yr holl drygioni a'r holl bechod yna i ni wedi clywed amdano fe. Meddyliwch am yr holl drygioni sydd wedi bod mewn hanes, yr holl trychinebau hynny sydd wedi bod. Dyma'n yn ddiweddar o fi'n ddiwrnod cofio'r Holocaust a'r erchyllderau hynny. A chi'n meddwl am yr holl drygioni sydd yn y byd heddi. A gymaint o weithiau mae pobl fel petai nhw'n dianc rhag gwynebu barn. Maen nhw fel petai'n gwneud fel maen nhw eisiau ac yn trin pobl sy'n bynnag maen nhw'n moyn and get away with it. Ac yn marw heb bod yna ganlyniadau. Ond mae Duw yn glir ma' yna ganlyniadau. Falle newch chi ddim gwynebu'r gosb yn y bywyd yma. Falle newch chi ddim wynebu canlyniadau yn y bywyd yma. Ond i fi mynd i farnu. I fi mynd i alw i gyfri medd yr arglwydd.
A mae yna rhywbeth da yn hynny. I ni eisiau hynny, yn dyn ni? I ni eisiau bod yna gyfiawnder yn cael ei wneud, ond wrth gwrs, y broblem yw, i ni yn yr un cwch. A falle bod ni ddim wedi cyflawni cymaint o erchyllderau a rai o'r brenhinoedd ni wedi clywed amdano nhw, neu rai o'r arweinwyr ofnadwy sydd wedi bod mewn hanes, ond i ni'n heiddi hyn, i ni'n heiddi gwaradwydd a dirmyg tragwyddo. Mae yna farn yn gwynebu pawb, ac os i chi heno yma, ddim eto wedi dod ger Brondyn. Os nag i chi eto wedi dod ato fe, wedi cyffesu eich angen amdano, os i chi dal i fod yn y sefyllfa o fod mewn gwrthryfel yn ei erbyn e, mae'r farn yma sydd o'ch blaen chi, mae'n beth dychrynllyd. Ni methu dychmygu a gweud y gwir, mor ofnadwy yw hi. Ond dyna lle mae dod i'r pwynt ola mor wych, mor hyfryd, achos mae Duw yn ei ras yn datguddio rhywbeth pellach i Daniel yn dydy. Mae'n datguddio fod yna ddyfodol gogoneddus i bobl yr arglwydd. Adnod 2 eto, bydd llawer o rai sy'n cysgu yn llwch y ddeiar yn deffro, rai i fywyd tragwyddol, a rai i waradwydd a dirmyg tragwyddol. Disgleiria'r deallus fel y ffurfafen. A rai sydd wedi troi llawer at gyfiawnder, byddant fel y sêr yn oesoedd. Ni'n clywed fan hyn fod yna ffordd i ni, nid jyst i osgoi cosb, osgoi gwaradwydd a chosb a melltith Duw. Mae yna ffordd i ni gael ein gogoneddu, i fod fel y sêr, i fod yn ddisglair, yn llachar, yn brydferth, yn hyfryd yng ngolwg Duw am dragwyddoldeb. Nawr, pwy yw'r bobl yma? Sut maen nhw wedi derbyn y fath beth gan Dduw? Ond mae'r ateb yn cael ei roi yn yr adnod gyntaf, gweud y gwir. Bydd cyfnod blin, na fi erioed ei fath pan ffurfiwyd cenedl hyd yr amser hwnnw. Ond yn yr amser hwnnw gwaredir dy bobl, pob un yr ysgrifennwyd ei enw yn y llyfr. Beth sy'n gosod y bobl ma'r wahân? Y rai sydd ddim yn cael ei dinistrio am dragwyddoldeb a yn gwynebu cosb a llyd Duw, y rai yma sydd yn disgleirio ac yn llachar. Beth sy'n wahanol amdano nhw? Wel, mae ei henwau nhw wedi ysgrifennu mewn llyfr. Pa lyfr? Mewn un ystyr, ar y pwynt yma, ni ddim yn gwybod. Ni. A dyma, fel o'n i'n gweud gynnau, lle mae datguddiad graddol yn dod i fewn i'r peth. Ni'n deall bod enwau pobl Dduw wedi ysgrifennu mewn llyfr, ond ni ddim yn gwybod pa lyfr. A gweud y gwir, dyw'r ateb ddim yn dod yn hollol glir i ni nes bod ni'n cyrraedd diwedd y Beibl. Ac yn llyfr datguddiad, ni'n clywed fyna am lyfr bywyd yr oen. Llyfr bywyd yr oen. A dyna sy'n wahanol am y bobl yma. Mae enwau nhw wedi ysgrifennu yn llyfr bywyd yr oen, llyfr yr arglwydd Iesu Grist. Yr oen. Yr un oedd yn mynd i gael ei aberthu. Yr un oedd yn mynd i ddioddef a marw. Yr un yma oedd yn mynd i wynebu gwaradwydd a dirmyg ar y groes. Yr un oedd yn mynd i gymryd arno fe ei hun, ein cosb, a'n gwrthryfel, a'n pechod ni.
mwyn i ni dderbyn ei fywyd, ei gyfiawnder, ac ei ogoniant Mae'n un wych. Mae'n un wych. A fi'n gwybod bod y mwyafrif ohono ni yma, os nad pawb yma wedi clywed hynny, llawer o weithio o'r blaen. Mae yna fwy i fywyd, neu dyw bywyd ddim yn gorffen gyda marwolaeth. Mae yna farn i ddod. Mae yna ffordd, nid yn unig o osgoi y farn a peidio cael ein cosbi, ond i ni'n gallu derbyn a rhannu yng ngogoniant yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r cwbl yn cael ei gynnig i ni'n rhad ac am ddim. Y cwbl sydd rhaid i ni'n neud yw i gredu a derbyn, edifyrhau a roi ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, i chi'n gwybod hynny, ond i fi unwaith eto eisiau chi i ystyried hynny o ddifri. Dyma'r unig obeth sydd gennych chi. Does na ddim ffordd arall. Chi methu dewis bod na ddim bywyd ar ôl marwolaeth. Chi methu dewis hynny. A bod y well dy fi just marw a dyna ddiwedd y stori, na fe. Does na ddim yn opsiwn. Chi methu dewis chwaith bod na ddim barn. Hynny yw, fi'n mynd i fyw ar ôl marwolaeth, ys dim ots dy fi beth mae Duw yn ei ddweud amdano. Na, dyw'r opsiwn yna ddim gennych chi. Mae'r pethau yma yn eich gwynebu chi a'r unig ffordd i osgoi cosb tragwyddol Duw. Yr unig ffordd i dderbyn y gogoniant a'r bywyd tragwyddol yma yw trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Os nag ych chi wedi gwneud hynny eto, gach anwch chi nawr i ymddiried ynddo fe. Mae yna gymaint o gysur yn y geiriau yma, does? Mae gymaint o anogaeth. Mae Duw yn rybuddio Daniel fan hyn. Mae pethau mynd i fynd yn wael. Mae pethau mynd i fynd yn dywyll. Mae'r byd yn mynd i fod yn le ofnadwy i fod ynddi. Ond dim angen i chi ofni. Pan mae popeth yn edrych yn dywyll ac yn ddyrus? Pan mae drygioni ac erledigaeth yn cynyddu? Peidiwch chi gofni. Mae yna fywyd ar ôl marwolaeth. Mae drygioni yn mynd i gael ei ddelio gyda a'i gosbi unwaith ac am byth. Mae yna ffordd i chi i ddianc rhag yr barn sydd i ddod. Mae yna dragwyddoldeb, disglair yn disgwyl amdano chi fel pobl yr arglwydd. Dyma sydd ni'n mynd i sefyll. Cofio beth sydd o'n blaenau ni. A'r y cwestiwn yw, ni'n gofyn yr un cwestiwn bore yma, beth fydd yn ymateb ni? Beth fydd yn ymateb ni i'r pethau yma? A wedi eich anwch chi'n barod i ymateb nawr, tra fo amser. A ni'n clywed hyd yn oed yn y bennod am y ddau ymateb fydd. Mae'n darllen eto'r adnodau olaf yma o adnod 10 ymlaen. Bydd llawer yn ymlanhau ac yn ei canu, neu gwynu ei golchi hunan ac yn cael ei puro. Bydd yr holl rai drygionus yn gwneud drwg heb ddeall, heb neb ond y deallus yn amgyffred. Ac o'r amser y diddymir yr aberth beunyddiol a gosod yno'r ffieithbeth diffeithiol, bydd 1290 o ddyddiau. Gwyn ei fyd yr un bydd yn disgwyl ac yn cyrraedd y 1335 o ddyddiau. Dos dithau ymlaen hyd y diwedd, yna cei orffwys. A sefyll i dderbyn dy ran yn niwedd y dyddiau. Unwaith eto mae dynnu'r cyfeiriad yma at gyfnod o amser, dadle dros union ystyr y cyfnod yna o amser. Ond y pwynt yw hyn, mae yna gyfnod o amser yn mynd i fod rhwng nawr a'r diwedd.
beth ych chi'n mynd i wneud yn yr amser sydd gyda chi? Ydych chi'n mynd i fod fel yr drygionus? Ydych chi'n mynd i fynd a gwneud drwg heb ddeall? Ydych chi'n jyst mynd i gario ymlaen fel ydych chi yn eich gwrthryfel tan y diwedd? Neu ydych chi'n mynd i ymlanhau? Can eich hun? Cael eich puro? Ydych chi'n mynd i droi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu Grist? Ydych chi'n mynd i ddyfabarhau, mynd ymlaen hyd y diwedd? Cadwch llygad chi ar y dydd yna pan gewch chi orffwys a chewch chi sefyll a derbyn eich etifeddiaeth drygwyddol. Beth ych chi'n mynd i wneud? Er gogoniant yw enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd i orffen rhif 15 yn yr atodiad. Wnaethon ni ganu e bore yma, ond ni'n teimlo bod y geiriau yma'n rai oedd yn dda ac yn clymu llawer o beth ni wedi gweld heddi at ei gilydd. Felly, ganon ni eto dyledwr i ras y dwy fi. Nawn ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Arglwydd ni. Diolch i ti nawr am y cwbl i ni wedi gallu wneud heddiw. Cwbl i ti wedi i ddangos i ni, Arglwydd, a
ni'n cyflwyno'n hunan nawr ar ddechrau wythnos newydd. Beth bynnag sydd o'n blaenau arglwydd i ni ddim yn gwybod, ond i ti yn gwybod y cwbl am y lawd i arno ni a arglwydd ni'n diolch. Hyd yn oed os mae dyma yw wythnos ola ein bywyd ni. Bod dim angen i ni fel dy bobl i ofni am fod ein bywydau ni yn ddiogel yno ti. Ac arglwydd ni'n gweddio, neu di'n helpu ni nawr i fynd ac i gymhwyso y pethau ni wedi i clywed arglwydd y bydde yn bywydau ni a phob dim amdano ni arglwydd yn dwy'n clod i ti ac yn pwyntio pobl at y gobeith sydd gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad. Derbyn yn mawl ni a'n diolch ni. Bydd gyda ni nertha ni arglwydd, yn ein gwendid, dangos dy fawredd di, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist.